Custa gira seus in sa Barbagia 'e Seulu, in su tretu a làcana cun s'Ogliastra, in is montis de Ussassa, po biri una tra de is crèsias prus antigas. Sa crèsia dd'ant fraigada in su de doxi sèculus in onori de su Sarbadori Mannu, est a nàrriri de Gesùs, mancari siat prus nodia comente sa crèsia de Santu Gironi chi 'enit alabau meda e festau innoi etotu, bidu chi sa crèsia sua non s'agatat prus. Custa fut sa parrochiali de una 'idda abbandonada in s'arratu ispagnolu. A su chi narat sa traditzioni, fut sa sede de sa diòcesi de Miriensis Ecclesia, chi at pesau unu de is cincubinti piscopus esiliaus in Sardigna in su de cincu sèculus po mori de su rei vàndalu Trasamondo, poita custus non poniant menti a is teorias arianas. Dd'ant fraigada a manera romànico-bizantina, cun calicuna arrasta de sa manera catalana e aragonesa. Sa crobetura, imbetzes, est a sa sarda.